الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن Na, phralalen džukhar. Ana džanav kaj mangel saati ani džamija. Trebela ani džamija rodav o saati kaj mangel. Džanav kaj sa izgedini ani džamija. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ani karape, ano nivo, najbaro nivo ani karape, subhanallah. So phenol o urimi, inšallah, Allah ka nagradinol len but phalen. Nane amen ni tras kote o Allah subhanahu ve teala, ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Pa enjakto rahmeti so ka lav o Kur'ani kotar o mushafi. Ka puča prvo amenca ka lol pe o Kur'ani. O Kur'ani ka lol pe se ka bešol amenge ano vetrine. Nane te džal amari godi te la le te čitina le. Nane te džal amari godi, nane te la le te čitina le. Niti nane te dikha le. Ka bešol amenge ano vetrine sar najbaro ukras. Jer ka lol o Kur'ani se nane te podržina pe ko Kur'ani, niti nane te i suna e Muhammediski alejhi salatu ve selam, nane te ava kote praktikantija, phralalen. Znači, džana ajetija but šukar, o ajet, o Allah subhanahu ve teala vakerela neka ajeti, pero teško njima, teško, ko jedno pričaju, a drugo rade. Aver ajeti vakerol, teško njima, teško so vakeren, a o djela, o buča lenge na pratinen. Sar me akana phenava, aven ko sabaje, aven ko pladne, aven ko ikindi, aven ko aškami, aven. Ova samo duj džumaja nakhen i trin tele zavo. Ve la havle ve la kuvvete. Muk tu akana o Kur'ani na podržina pe, i suna duri amendar. O Kur'ani so vakerol Allah subhanahu ve teala. Ako već vakerđam, onda ka pujna me talo bajrako Muhammedisko alejhi salatu ve selam, mora te nikara pe. Ako cidinđa pe katar, ve la havle, ka puča prvo amen, kaj inam diso problemi, kate isi kalo, kate pherdo kalo. E doleske valjani, adive tasija, adive tasija, adive tasija, inšallah, Allah subhanahu ve teala ka ovel zadovoljno amencar, em inšallah, ka parnjara harica amaro vivo, em o Allah ka ovel zadovoljno amencar, amare bučencar, ja Rabbil alemin. O dešto rahmeti so ka lav o imani ispravno pačaipe kotar e manušengo vilo. Znači, manušengo vilo ka ačhol čučo, hem adžukhar ka ovel lengo vilo kalo, kaj ka ovel i dunjaja an lesko vilo. Kaj nane te ovel than Allaheske subhanahu ve teala. Nane te ovel than e Allaheske subhanahu ve teala an lesko vilo. Phralalen, ma te dozvolina, amen čače našti ava sar amaro pejgambero Muhammed alejhi salatu ve selam, ali te trudina pe harica dive tasija, dive tasija, te bi te mukha than Allaheske subhanahu ve teala, te kovljarola kova vilo, te na ovel amen odija mržnja, te na ovel amen odova inati, te na ovel amen odija ljubomora, te na ovel amen sa diso, sa diso, sa diso, nego te ava amenge okija i pravi linija, te manga pe ko anav Allaheske subhanahu ve teala, te na interesino amen više kola buča, se but, akate but phrala, akate ali kerde amenge dersi dalo, inšallah, te nagradinol len, em ki hutba, ki džumaja, ali sar te na šuna, subhanallah, a nikara pe ano islam kobajagi te phene, sar te phena, akana ke 20 berš inam. Pa ako phena amenge ke inam 20 berš, sar akana okija luludži kana sijanela, tu te čhivela ke zalgo pani, ta sija čhivela ke zalgo pani, jer phenol Allah subhanahu, phenel but bare manuša, palo bršini sijavol o kham. E, odija luludži tu vardinđan la, vardinđan la, dinđa bršin, dinđa, a javol o kham, e, odija luludži niknino, phralalen. Niknino. A dive dikhljan možda i ko čhave drumja, ali Allah subhanahu ve teala, o nijet ako i čisto, onda ka napredujna dive, jekh sura, tasija jekh ajeti, tasija duj ajetija, inšallah, e džukhar, korako po korako, korako po korako, okova po sisile, jekh na sar ljubomorno te vakera, estagfirullah, nego 20 berš ano islami, ama ništa na pokazinel. Ništa. Ama ništa, uopšte na pokazinel ništa. Niti edepi nane le, niti ahlako nane le, niti, subhanallah, ve la havle ve la kuvete. A okova phral jekh angledero masik te uđa ano islam, prihvatinda, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, em isi le em edepi, em ahlako, em i dar kotar Allah subhanehu ve teala, em sa najšukar disa buča. Amen inam sagrešni, so phenđam ko phral, inšallah, Allah ka nagradinel le, amen melekja na inam panda. Amen em našti ava melekja. Ali šaj trudina te kera buti Allaheske subhanehu ve teala, te bi te o Allah te ovel zadovoljno amenca. Nane te pačan ko Allah subhanehu ve teala. Nane te pačan ko melekja Allaheske subhanehu ve teala. Nane te pačan ko kitabe Allaheske subhanehu ve teala. Nane te pačan ko pejgambere Allaheske subhanehu ve teala. Nane te pačan ko sudnjo dive vel kijame. Nane te pačan sa so avol o lačhipe em o čharipe, avol Allaheske subhanehu ve teala volja em leske odredija. Akala i o šov imanske šartja, arapski ne mora te vakerav, prevod vakerđum samo, inšallah, Allah ka ovel zadovoljno amencar. E manušengo vilo ka ovel phanlo e dunjaja. Sa dve but manuša isi, robija i tane e dramake, robija i tane e bučake, robija i tane e kaleske, robija, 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 robija. Ali robija Allaheske subhanehu ve teala, but i zor manuš tano. But. But se valjani diso te de Allaheske subhanehu ve teala, te bi odor da ov te ovel, inšallah, amenca zadovoljno, ja Rabbil alemin. Ako amen na da ništa kate, vallahi, tallahi, so ima te džekera okija strana? So ima te džekera? Ka džekera me misline o Allah subhanehu ve teala, o, Kemal, ava, e kera mazija, ava, tu na najjačo robo. Na, asavke či slobodan ano džehenemi. Ema Allah subhanehu ve teala, asavke ka čhol ano džehenemi. Nane le nisavo opravdanje. Sa opravdanje kao, sar na me džava ni buti ugovor kerđum, te kerav celo masek buti, a me džav samo jekh sati, džav e mirina. Okova šefi jekh dive, duj dive, trin dive o šefi, ono, izvini, idi kući. Nisi ti za mene. Allah subhanehu ve teala bašo odoleske kerđa amen, te bi te ovel zahvalno amencar, em te ovel zadovoljno amencar, te bi te peras ki sežda. Amen but džana, but šukar Muhammed alejhi salatu ve selam, i leske kana tu imo dženeti, em o kar sežde kerđa, leske patuma šunena ine koto but baro berš so bešla. Em leske garancija dženeti, amenge niko na garantuinđa. Akana šaj ni ki vazi kroma melek maut, lon mi duša, namaz na kerđum, ve la havle ve la kuvete. Posle na vakera džehenemi, ačhola amaro atri. Nane atri, džehenemi, asavko džehenemi, nane le, nane, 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 Muhammed Resulullah, mo dati hadžija, me džav ki se buča. Na. Asavke bučenca, ako me džav ki se buča, ano džehenemi, Allah subhanehu ve teala. Se nane nisavo, nane ma opravdanje ando Allah subhanehu ve teala. Em ine te dikha Allah subhanehu ve teala. Inšallah, Allah subhanehu ve teala ka ovel zadovoljno amencar, em ka omogućinel te dikha iftiri Allaheski subhanehu ve teala, ano dženeti Firdaus. Ja Rabbil alemin. E manuša imani jekh džumaja ka aven, i dujti nane te aven. A dobokhar slabo imani ka ovel len e manušen. So vakerđa o Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani Kerim, na kerđum e džinje em e manušen samo namaz te keren. So imani isi olenge ani dunjaja. Znači, dikhen, phrala, Allah subhanehu ve teala na kerđa e manušen em e džinje osim o namazi te keren. Na kerđa le ov te džal te vozinol drama, te hanol maltika, so džana me, katar, kotar. Na, na, mora te kere tu buti, normalno. Ali kana avol o vakti, subhanallah, kaj dža tu? O, phrala musliman, ve la havle ve la kuvete illa billah. So Allah subhanehu ve teala naredinđa, a o Muhammed alejhi salatu ve selam vakerđa, kana već sa deket kana nakha, na pominđa niti dunjaja, niti o Ramazani, niti na džanav so zekati, ništa, osim pominđa el salat, el salat, el salat, o namazi, o namazi, o namazi te kerol pe. Na pominđa ništa osim o namazi, phralalen. Em koj ine o Muhammed alejhi salatu ve selam? A koj inam amen? Amen na inam nikoj ništa. Em nula inam jednako nula. Kobor džane, a dobokhar na džane. Jer phenela o Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani Kerim, oni mislu da nešto znaju, a u stvari ništa ne znaju. O Allah i vakerela ano Kur'ani Kerim, phralalen. Inšallah na inam kote kodija kategorija, ja Rabbil alemin. Inšallah o Allah ka mukhol po rahmeti pe amende, ja Rabbil alemin. Ka koljarol amen ano imani, ja Rabbil alemin. Em o namazi te na mukha, dži ko zadnjo suluko so ka niklol, em o zadnja lafi te amenge te vakera, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. O Allah subhanahu ve teala vakerđa, em sa dok inan dživdo, ker namazi Allaheske subhanahu ve teala, em per ki sedžda Allaheske subhanahu ve teala. Ajeti po ajeti, alo phralalen. Amenge so odgovorino. Kana dikhlava o Kur'ani, kerkoj, čače kerko. Pača Allahi subhanahu ve teala, kana phave o Kur'ani, kerko. Odma arakhe kerko, na arakhe gudlo. Kerko arakhe. E me akana odija strana irina, te rodav diso gudlo. Dek medo, dek phabaj gudli. So kote kerko phenđa, klanjate namaz, dajte zekat. Vaktumu salat, vaktumu zekat. Falino namazi, deno zekat. Odova i kerko. E phralalen, ma te čhav tumenge borči. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Na počino pe, phralalen. Na počina. O namazi so kera, na počino pe, phralalen. O Ramazani na počino pe, phralalen. Ali ame Ramazaniske kontra kera, phera o frižiderja, phralalen. Ma te čhav tumenge borči, sine ma ko nijeti dova već kere te vakera, te vakera inšallah kate. Ali o zekati mora te počini. O hadž, po mogućnost, mora te počini, pa te dža ano hadž. Odola duj buč pet islamski šarte. Akala trin, o šahadeti, o namazi, em o Ramazani, na počino pe, phralalen. Ali o zekati, em o hadž, mora te počini, phralalen. Te dža ki disave thana, akana te dža ani diskoteka, mora te počine, phrala. Te dža ki disave buča, ka počine, debelo ima te počine. Ka voli ceca, na žaline ka de 1000 evra te dža te dikha e ceca. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ani džamija, phrala, na počine dža kate ništa. Ali so phenđum angleder o ajeti, ima da dobijete plate vaše ano sudnjo dive kijame. O plate amare so kerđan, ola čhol, o čhelalo. Akana savi kategorija, o Allah najlakše džanol. Ker amenge Allahi, o Allah amenge svedoko, kaj na ine ma dži kaste mara lafencar, ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdulillah, ja Allah, so kerđan amen toro umeti e Muhammediskoro alejhi salatu ve selam. Elhamdulillah, ja Allah, te dikha e tiri Allaheski subhanahu ve teala ano dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. Elhamdulillah, ja Allah, so dinđan amen imani, ja Rabbil alemin. Ko amaro kalbi em te bajare tu amaro imani, ja Rabbil alemin. Ja Allah, de amen te hulja ko dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala te avol amen šefati taro amaro najkamlo Resuli, o Muhammed alejhi salatu ve selam. Molina Allahi subhanahu ve teala, ker amen taro okola kola svetlo ka frden pe dadeske, pe dajake, ano sudnjo dive kijame, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala, anglal i Kaba irina pe, em samo tuke o namazi falina, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala te sikave amenge ko kaburi o than taro dženeti, ja Rabbil alemin. O jakha amare kobor šaj dikhen, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala te putra amaro kaburi, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala ker le taro bašče e dženeteskere, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala ki poška čorole te ova, mukh amen adžukhar te ova, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala afi te kere amare dadenge, em afi te kere amare dajenge, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala olenca ko dženeti te ula, ja Rabbil alemin. On rodini vallahi na džande, afi olenge amen roda, ja Rabbil alemin. Molina Allahi subhanahu ve teala ker amen taro salihin, ja Rabbil alemin. Te cide amen taro širki, te cide amen taro kufri, te cide amen taro fitne, te cide amen taro musibeti, ja Ja Rabbil alemin. Te cide amen taro lošno saati, te cide amen taro lošno momenti, te cide amen taro džinja, te cide amen taro kafirija, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te na avol odija mržnja maškar amende, ja Rabbil alemin. Te manga pe ko anav Allahesko subhanahu ve teala, fi sebilillahi teala, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te kerel amenge kabuli amaro posti so postinđam, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te kerel amenge kabuli so kerđam akala ibadeti ano mas e Ramazanisko, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostini soj akala akate, hem okola so nane akate. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostinol tumenge, te oprostinol e mange, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostinol amare čhavenge, amare romnjenge, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostinol so inam akate, hem okola so nane akate. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostinol amare ternenge, hem amare puranenge, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te oprostinol celo umetiske Muhammediske alejhi salatu ve selam. Molina Allahe subhanahu ve teala, ako amen tut bisterđam, tu amen ma bister, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te ava sare ko upatne ano dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te ava amare pejgamberija e Muhammedija alejhi salatu ve selam. Hem leske ashabijencar, Ebu Bekrija, e Omerija, Osmanija, e Alija, e Bilalija, ano dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te čvrstinol amen ano amari feja, ja Rabbil alemin. Molina Allahe subhanahu ve teala te mukhol po rahmeti pe akava džemati, ja Rabbil alemin. Te keren amenge halali, dikhen lesko hajri, phralalen. Esselamu alejkum.